La reina della noche, la diosa del vudú. Yo no podré salvarme, podrás salvarte tú. La tela de la arana, la una del dragón, te lleva a los infiernos, ella es tu adición. Te besa y te desnudo con tu bar demencial. Cierras los ojitos y te dejas arrastrar. Tú te dejas arrastrar. Vive la vida loca y te dolerá. Si de verdad te toca, ella es tu final. Vive la vida loca, ella te dirá. Vive la vida loca, vive la vida loca, vive la vida loca. Cebu, New York City, a la torre de un hotel. Deja robado la cartera. Deja, le dejaste tu piel, por eso no bebías de tu copa de licor. Por eso te besaba con narcótico sabor, es el beso de calor. Again, 3, 2, 1. La reina de la noche, la diosa del vudú. Yo no podré salvarme, podrás salvarte tú. Te besa y te desnudo con tu bar demencial. Nag-video tayo. Dito ka rin, para makita kami lahat. Say hi. Hi! We're here. The celebrities. Bye now, Pinapari ko yung nanay ko na nanonood siya ngayon. Oh my God! Dito ba na tayo? Dito na tayo. YouTube po ba ito? Ay, nandito na po ako sa... Ito nga pala, para na ano ako. Cebu, New York City, a la torre de un hotel. Deja robado la cartera. Deja robado la cartera. Deja robado la cartera. And see you. Deja. See you. Ni. Ni. Higher. Deja, le dejaste tu piel. Then. Por eso no bebía de tu copa de licor. Okay. Por eso te besaba con narcótico sabor. Con narcótico licor. Higher. Por eso te besabe. Por eso te besaba con narcótico sabor. Es el beso de calor. Okay, para nag-ingal rin. Kinakabalan mo kasi ako. Cebu, New York City, a la torre de un hotel. Deja robado la cartera. Deja, le dejaste tu piel. Por eso no bebías de tu copa de licor. Por eso te besaba con narcótico sabor. Es el beso de calor. With the star. Paano yung ginagawa mo, Rose? Parang sa spandi lang nag... Wow, ah. Okay na, Parang na-picture sa ko na. spandi lang nagpapin. Video to actually. You know what? Yeah. Bilis! Picture na kayo. Picture na. Okay. 1, 2, 1, 2. Namatayan dyan action. Ano ba yan? Di pa tapos. Parang talaga kami ginaganon lang. Ano mo yung bumuro? Ate, nakayo ko. Hindi, hindi ba yun? Ayaw sa malok, pati ito rin
malungkot. Ay, ayaw na ako kay Father. Wait, tana. One. One, Si Judy yung two, Ito hindi ka na. 3. Okay na. Picture na na. Ano? Ikaw pa ano? Hirap mo. Yung isa nandyan kasi isa nandito sa balis. Ano, yan na? Shatter. Shatter. Javier, akit na! Father, akyat. Ano, pipicture ko na ba? Ay, pipicture ko ba to? Cebu, a New York City, a la torre di un hotel. Deja robado la cartera. Por eso no bebía de tu copa de licor. Por eso te besaba con narcótico sabor. Es el beso de